tampak dek urang Allah takadi kabadan diri maoi. Jika dia tong buruak disabuik pasangan laki dia teh kuduak barek joringan den elo juo makoi. Hari ka hari maoi nanden tangguangkan. Bakero galang badindang kacau tarali gadiang tarali nyo gadiang. Jika diraiah kadiri ambo badanan sedang dilawik basah jom bagadang dan bakat cempuang rasa denai sapantun coba bekusui musim pabilo gasalah sainyo badang salasai harilah sanjo lubuak di karua urang panjalo. Jika dia tong buruan disabui pasangan laki dia teh kuduak barek joringan dene lo juo makoi. Hari kari maoi nanden tangguangkan. Sabui kayo di urang bapinggan nameh bacawan perak bacawan yo perak bakas wataba bakero galang badindang kacau tarali gadiang tarali nyo gadiang. Kadiri ambo badanan sedang dilawik basah jom bagadang dan bakat cimpuang rasa yang benar ladeang badan denai sapantun coba bekusui musim pabilo kasalah sainyo